Ya, ini sekarang sudah dapat paket kemarin baru ya kemarin di Pirate Barrel ada toilet Pirate Barrel Pirate Roll. Ini yang ukuran lumayan sih, lumayan gede, taman juga ada boneka, tahu boneka tahu apa ini. Pedangannya ada stikernya juga, stikernya juga nanti ditempel di pedang ini. Lalu nah ini tong di nanti masukin pedang satu kan. Ini juga ada kayak apa ini gitu dari hukuman kan, tapi si bahasa kamu Cina atau Korea ya, itulah nggak terlalu pakai kayak langsung nggak ada lagi ya. Packingnya kurang aman sih, tapi ya lumayan lah. Dikirimnya kemana pakai gosen yang someday, jadi kira kurang lebih 7-8 jam lah buat nyampe rumah. Oke, kita coba tempelin dulu aja. Nanti di video berikutnya saya akan coba memainkannya. Jadi ini aja untuk unboxingnya dari Pirate Barrel atau Pirate Roll. Bisa dibeli di Shopee, Tokopedia, atau ya toko-toko online lainnya. Toko offline sih kayaknya belum ada deh, susah nyarinya sih. Ada yang mungkin, tapi jarang banget. Kalau toko-toko gede aja kayaknya juga belum ada, soalnya belum resmi kayaknya, ini belum SNI. Oke, cukup sampai sini aja. Thank you.